Imana iratugira ikigongwe kugira ngo duhaguruke turi bashasha, tuve hasi turi bashasha, dufate urugendo turora ku gihugu giteye imbere, tutagaruka mu vya kera. Ubu muzigo twahora twikoreye twageriye dufise ntusubire kutubera umuzigo, dutangure inzira nshasha, inzira yo kudasubira gukwega umuvumo. None rero ko twagiriwe ikigongwe, reka turero tuninahaze Imana, twegere ngaho twese, umwe wese yumve uko Imana yabaye sympathique imbere y'Imana. Umwe wese yumve ko yabaye sympathique imbere y'Imana. Dukunde twese tuyitambire, duhamagara abamarayika bose iyo bava bakagera baze ngaha muri iri koraniro, dutambe twese gushika n'Imana itwenge ivuga iti ndabababariye, hanyuma duheze dutangura urugendo rushasha.
abarundi turabaye bashasha, turizeye neza yuko akahise tugasize inyuma, ubu tugiye imbere, ubu turagiye imbere. Mimi naenda na Yesu, shetani nabaki nyuma, ule mzigo tunauacha nyuma, tunaenda si wote. Shetani nabaki nyuma, sisi tunaenda na Yesu.
ahejeje kugurura imiryango mu Burundi. Haleluya. Muraronse amahoro. Imana igira uduhe amahoro arenze ko abarundi mwese ni uhagaze ku Mana ntacabura. Mudondore kwa Yesu. Mudondore kwa Yesu.